Mijus volis aceti tec computilon, cae mi malcovris che la novae tec computiloi ne havas interchangeblan baterion, cae mi confesas che tio genas min treege. Mi volas havi tec computilon cies baterion oni povas interchangi, sed tio nuntempe ne plus eblas, evidente. Mi ankaŭ ne volas elspezi tro da mono, kaj tiel mi trovis komputilon, kiu kostas proksimume 230 €, kaj mi pensas, ke tiu komputilo estus sufiĉe bone por mi, ĉar mi ne uzos ĝin por fari ampleksajn kalkuladon aŭ tiel plu. Mi nur volas uzi la komputilon por skribi kaj fari aliajn kutimajn aferojn. Do tamen mi malkovris, ke ne estas tre facile trovi tiujn komputilojn, kiuj estas sufiĉe taŭgaj por mia laboro. Do mi ne scias nun, kion mi nun faru, sed mi pensas, ke mi devas eble viziti alian butikon por ankaŭ vidi aliajn modelojn. Do mi volas nun deziri al vi ĝis revido kaj bonan tagon.